maailmas on nii palju asju, mida teha. Ma ei tea, mis siin maal kõni võib teha. Sest inimene ei jää ellu, kui ta süüa ei saa. Ja selleks, et süüa, peab ta tööd tegema. Sellised on selle maailma reeglid. Meeldib see sulle või mitte? On Kratt on siuke elukas, kelle sa ise endale ehitad. Ja kes siis kõik tööd sinu eest ära teeb ja sulle kullakoormaid hakkab kokku venama. Täiuslik! Okei, nüüd, kohtame siit täpselt kell üks esioseli vanematele, mitte sõnakestki! Another.